¡Muerto! ¿Qué tal, la mano? Sí. Kike, ten cuidado, tienes uno aquí. Vale. Vale. Hay uno dentro de la casa, tened cuidado. Dime. Ah, vale, vale. Kike. Kike, tenemos aquí uno. Kike. Aquí hay uno. ¿Dentro? Sí. Puede ser. Vale, ya veo uno. Sí. La última casa. Sí, en la última casa. Dos, vienen dos. Vale, viene uno. Sí, pero es el nuestro muerto. Ah, vale. Hay otro allí, Hay otro, sí, queda uno. Por aquí va a salir. Míralo, lo veo. ¿De la izquierda? El agujero. Muerto. Muerto. No, se te ha muerto a ti. Pitbull viene por aquí. Que viene por aquí, Pitbull. Está vivo. Yo sí. ¿Estáis ya?